Malawi Today. Mwatandala bwanji abale ndi alongo pa gulupu pathu pano pa Friends of Ben Longwe? Mwasala bwanji? Sanje tuchitipa ngotandatu nchinji kupatikizaponso kwa inu masupporters okondeka chipani cha UDF nonse, sanje tuchitipa ngotandatu nchinji, komanso kwa inu abale ndi alongo amene muli maiko akunja pena paliponse pamene apo muli bwanji? Mwatandala bwanji? Ine ndabweranso kachikena. Ndine Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto boma la Mangochi, kumakanjira. Sindimaupeza mtima ndikamaona zinthu zopusa zikuchitika kuchokera ku DPP, amene amazicha ngati ndiye madolo a DPP, pamene zili mbuzi zokhazokha zimene pazokha zidalepera kupanga chipani ndikuyimira ndikudzungulira Malawi yonse ino kuti apange kampeni. Zitalephera choncho zidazichepetsa ndikudzajoyina UDF. UDF itapangira kampeni kuawinitsa boma, ndikukhala ndi pamene anaoneka ngati madolo. Potero akuzitenga ngati madolobe mpaka na pano tikuona. Agalu inuyo, ngati mungawine lero lino chisankho panoka popanda kubela muja mumabela, mmayibela UDF, mbuzi za anthu. Ndiye funso langa nkumati, inu ambuzi za anthu inu, ambuzi za anthu inu, kuyambira ma activist, kuyambira ma national executive, ma supporters onse a DPP amene simumatha kuwalangiza azinzanu amene amalimitsa kwa inuyo kumapatsa ndalama kuti azitukwana UDF, azitukwana mtsogoleri wathu wa chipani cha UDF. Inu mbuzi zonse inu amene mulibe malangizo kwa ma activist anu, ndikufunseni funso ili: kodi kumene kunali mwambo wa maliro kuja, amene anali kumene kuja onse ndatipereka? Mbuzi za anthu, muyankhe funso limene lolo. Amene mwamuona womujambula, womutukwana, womunyoza chifukwa chokukanani mgwirizano, amene munamuona kuti anapita kumene kujako kukakhalira pa mwambo kumene kuja, ndatipereka? Funso. Moti wa DPP aliyense kunalibe kumene kuja? Mbuzi za anthu inu a DPP, ndikufunsani muyankhe. Agalu a anthu inu opanda nzeru inu, zitsiru za anthu inu, lero muyankhe. Ndikuti amene munamuona kumene kuja kuti nkumamujambula, nkumamunyoza, nkumamutukwana, amene munamuona ndi Atupeleka basi, ndi amene anali kumene kuja. Moti ma anthu azipembedzo onse aja anajoyina MCP, sanapite? Mbuzi za anthu inu, ngati kukukanani mgwirizano inu mmazitama kuti ndi chipani chachikulu, mutha kuwina panokha. Agalu inuyo ndi agalu inu, ngati mmazitama panokha kuti mukhoza kuwina, choyikakamira UDF kuti mukhale naye pa mgwirizano ndi chani? Mbuzi za anthu ngati inu, anthu osayamika ngati inu, mbuzi za anthu ngati inu, inu mukutilangulitsa kuyipa chifukwa cha nokha kuzivula nsalu kwanu, kuzichotsa ulemu kwanu. Palibe amene akufunani m'Malawi monse muno kuti mubwererenso mboma. Ndi agalu inu, agulukunyita, anthu akuba, zitsiru ndi komanso ndi anthu atsankho, komanso ozilimbikitsa tsankho mdziko fonseke. Ndiye tikukuwuzani kunena kuti kodi amene mumamuona kumene kujako kuti uyu ndiye omujambula, kodi amene mmamusilira atakhala nanu limodzi kuti mudzamuphe, mmafunitsitsa mutakhala naye limodzi pa mgwirizano kuti muzimberabe mavoti, akhala nanu pa mgwirizano kangati? Mbuzi za anthu ngati nzozayamika. Chipani cha UDF mwakhala nacho kangati pa mgwirizano ndi kumachibera mavoti? Mbuzi za anthu ngati inu, anthu osayamika, zitsiru, anthu opanda nzeru inu. Ndiye tikukuuzani unene kuti mukuiputa tsopano ndi nkhondo. Ma activist nonse amene mmalangula chipani cha UDF ndinu mbuzi, agalu, nyani, komanso zanthu zoti ndi ngolo zapa ng'ombe zapangolo, komanso ndi agalu oti osayamika, oti kupatsirani lichero kumakwera mulichero kumapalasira pansi. Ndikunena ma activist onse amene mmanenera UDF, ujeni DPP, mbuzi za anthu nonse, patikisaponso ndi atsogolerani omwewo, anthu opanda nzeru. Chifukwa atsogolerani akadakhala anzeru, bwezi akuitanani ndi kukhazikani pansi kuti muzalimbane ndi UDF. UDF sinatipute chilichonse, yakhala ikutitandizira monse mmene timadutsa, monse mmene amatichosa pa mpando. Inuyo ma activist, UDF ndi imene inatikwapatira ifeyo kutikala kutifuna kutipulumutsa, ngakhale timayionesa zowawa, koma inatifungatira. M'malo moyiyamika UDF, agalu inu, mbuzi za anthu ngati inu, ma activist onyasa maganizo, olimitsa, osauka, ambuli ngati inu, zitsiru ngati inu, lero linonso m'malo mobwezera chabwino ku UDF, mudzabwezera mmanyi, mukudzayibwezera mmanyi, mukudzayipakanso mmanyi kuti UDF mukufuna ikhale nanu limodzi ndi inu anthu akuba, anthu atsankho, anthu opanda nzeru, zitsiru zosayamika, anthu opanda chili zitsiru za anthu inu eti. Inu tu tilimbana. Chifukwa tsopano ndikamutemute inu mmadalira zingwanje, zingwanjezo ndi mutema. Inu mmadalira kupha chalubino, achalubino ndiye muphadi. Nanga sinu ndizigawenga zopha chalubino? Koma zoti inuyo muberanso mavoti ulendo uno wang'o, inu imene mmaibera mavoti ndi UDF. UDF siuiberanso, agalu inu, anthu opanda nzeru ngati inu, anthu osayamika ngati inu. Munayambira kuipanga chipongwe UDF ndiliti? Kuichotsa mboma maupandu, kuisandu chipani cholamula kuchisandutsa chotsutsa, agalu inu. Kulembana ntchito pa ubale mtundu umodzi, alomwe okaoka, agalu inu. Kubela mavoti mwa mtundu uliwonse, kuibela UDF, agalu inu. Lero kubwezeranso chipongwe kwa munthu amene amakupimbani nsalu, amene amakufungatirani nthawi imene maactivist amene mukuanena anthu okulanguliraniwo akukutukwanani, akuyimire, akukugendani miyala, UDF ndikuma kuchingani chingani, koma lero lino kuibwezera chipongwe, agalu inu. Anthu ndi odzayamika, muli ngati nkhuku. Nkhuku ndikuti ndimanena ti ngati nkhuku kapena mbuzi, kudzipasira mulichero, kukwera mulichero nkumapalazira pansi, agalu inu. Malo moyamika, kuyamika UDF imene yakhala ikufungatirani, yakhala ikukuchengeterani, koma lero mukuitukana, mukuionesanso malangazime, kumatukwana, kumanyaza, agalu inu. Ndikuwuzeni, UDF simungapange nayo mgwirizano, agalu inu. Ndikuwuzeni, ndi amene mwabweretsa mavuto mdziko muno, agalu inu. Ndikuwuzeni, mavuto onse amene tikuwaona mdziko lino chifukwa chakuba kwa inuyo, chifukwa cha ubulutu wa inuyo, chifukwa chosadziwa ndale kwa inuyo, chifukwa choti munakangalika, simunayambe mwawina ponso, simunayambe mwawina ponso. Maactivist anzanu, agalu anzanu amene anakuchotsani pa mpando, malo moti muzilimbana nawo amenewo, mukalimbana ndi UDF. Sindiye kuchitsiruwo umenewo? UDF ndi imene inakuchotsani pa mpando, mbuzi ngati mbuzi inu. Pamene mukukangalika lero kumaipukuta inu ya agalu, maactivist anyazi, wopusa, akuba, pamene mukuikangalika kuti DPP ibwererenso pa mpando, inasiya chiyani mboma? Munasiya chiyani mboma, agalu inu, anthu osayamika inu, zitsiru inetu, anthu opanda nyota? Tachioneni chimtsogoleri chokalambo chikakamiza pa mpando ncholinga choti mufuna mudzangochibera. Mulungu ndi wabwino, chisanafika ku masango chayamba kuonetseratu zizindikiro zoti sichingakwanisenso kuyimira pa masango, sichingathenso panga kampeni, chasiya kumva, makutu onse ngotsekeka. Lero mufuna kuchani? Simukapereka mapepala inuyo, mupita wopanda candidate, agalu inu. Muliratu inu, mulira zenzeni fe, mbuzi, mulira zenzeni fe. Chimtsogoleri chanu cholero chatsekeka mmakutu, sichikukwanitsanso kumva chilichonse. Ndiye ndani angachisange chokhala mtsogoleri? Angakhale chikanakhala chosatsekeka mmakutu, bwenzi akuzungulira kampeni amenayo kuti asanze magazi. Chinkhalamba chotama pulani ngati chimene chocho, mufuna mube dziko lino muti adzalamulira azikazi anu? Mbuzi za anthu zodzayamika, palibe amene angakulondolani inu a DPP. Mupita nokha. Tsankho lija ndi pamene muti alidziwe kuti tsankho ndi manyi wonyasa, tsankho ndi khalidwe lopusa. Kuba misonkho ya Malawi kuja, Amalawi atitulukira. Kubera chipani, kuchibera chipani cha UDF, kuchichosa mboma, kuchisandutsa chotsutsa kuja, Amalawi tsopano azindikira, sakutikhulupiriranso ife. Ndi atoka wosankhika mgulu la Malawi, tilibenso gawo mgulu la Malawi wonse. Nsanje, tuchitipa, Nkhotakota, Mchinji, mtundu umene tausiya pawoka kuti ndi mtundu wosankhika, wopusa, womakhalidwe wopusa, wosayamika, ndi inuyo adzathu achilomwe, ndipo takusiyani pambali. Mbuzi za anthu inu, ndinu anthu osayamika ulokhala nanu pafupi. Mwamva, zanthu zodzigulira malo zopusa ngati izi, zopanda kokhala, za alendo koma osayamika, zitsiru. Ndiye mwaona inu, wolimbana naye ndi Atupeleka basi. Mwaona inu, wolimbana naye ndi Atupeleka. Mwonse wonse ami zipani zonse zinali kumene kujako ndi Atupele. Zipani zonse zimene zinali kumene kujako, kuujeni kuja kumene kunali mwambo wa maliro, ndi Atupele. Ndiponso moreover, Atupelewo kumene kuja amapita, ndiponso akhoza kupitabe olosakhala kuti amapita chifukwa cha amayi ake, koma akhoza kupita. Mwamva chionesa cha angaopenuya mbuzi ngati inuyo. Ndiye inu mujambula atu mutopa, mujambula mutopa, mujambula mutopa. Zanthu zopanda nzeru ngati inu, kumangoti nkhanga zaona zili mbuzi, nkhanga zaona za chambu yanu zikuona zikuona kunyumba kwa makolo anutu. Ah, zitsiru, anthu osayamika inu. Mukudzane inu maactivist nonse, mbuzi za anthu, agalu, anyani, anthu atsango. Ndiponso ndi mtundu wosankhika mdziko muno umene siufunirana zabwino ndi azinzake, ndi mtundu wa Chilomwe. Tikukuwuzani tsopano, anthu odzikonda, opanda khalidwe, ndi mtundu wanu. Anthu olembana ntchito pa ubale ndi mtundu wanuwo. Anthu amene adayambisa tsankho kukhazikitsa chimuti mulako walo omwe ndi mtundu wanuwo, kutonzi kusonyeza kuti ndi anthu opanda khalidwe, wodzikonda. Lero mufuna makhalirana ndi aziza chifukwa choti zakuvutani. Mupite nokha pa ballot paper, mupite nokha. Mupita mchipani chanda, mupite ndi akabambe, mupite ndi aujeni amayi kwa Usi, mupite ndi anankhumwa, koma UDF muisiye. Mbuzi zanu kati ndo palibenso nthawi yokhalanso limodzi ndi UDF, palibenso ubale wokhala limodzi ndi UDF. Ndinu mbuzi. Tikukuza ndi ifeyo kuno kumakanjira. Tsopano tiye ndi apa apo tikusongana, tipanga nanu china chilichonse mukalimbikira kupanga zopusa. Zitsiru. Amene munamuona kumene kuja munthu wanenu ndi Atupeleka basi. Amene munamuona inu wokuti mulankhula mene ndi Atupeleka. Amene mumamuona munyoza chipani cha UDF ndi Atupele. Inu mbuzi za anthu inu. Anakuwuzani liti kuti Atupele Muluzi akupita kugwirizana ndi MCP? Zitsiru, anthu asango ngati inuyo kupangani kukujoinani inu, so inuyo kukujoinani, so inu kuyenda limodzi mmene mwaonetsera ugalu wake uwo. Inu ndi agalu. Ugalu umene mwaonetsa apa, palibe chifukwa chokhalirani limodzi kupanga nanu mgwirizano, chifukwa mwaonetsa kale ugalu. Mbuzi inu, foseka, anthu osayamika.